Live! Wow! 9 Auer, Punkt. Punkt 9 Auer an de Jérôme ass live. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Hoffentlech. Ech weess et net. Gesitt der mech? Héiert der mech? Boah, ech gesi mech emol nach net. Nach eng Kéier. Refresh. Jo, do ass d'Foto. A wéi ass et mam Toun? Toun ass och do. Bon. A ween ass am Chat? Keen. Voilà, da sinn ech emol eng Kéier pünktlech opzekomm. De Said ass do, Moien. Aras ass do, Moien. Héiert der mech? Gesitt der mech? De Liam ass do, Haya ass do. Nee, mir gesinn näischt. Ah sou. Da maan ech d'Kamera mol un. Eent, zwee, dräi. Gesitt der mech elo? Moie Gabriel. Liam schreift, alles klappt. Gisèle ass do, Moien Gisèle. An No Longer Listless ass och do. Ech gesinn dech an den Toun ass gutt. Merci. Bon, da fänke mer un. Also haut wëll ech net nach eng Kéier direkt no 5 Sekonnen d'Äntwert vu mengem Quiz hei am Chat stoe gesinn. Gabriel schreift, Ech sinn en neie Student. Kee Problem, Gabriel. Voilà, elo kënnt der roden. Hahaha, dës Kéier wësst der et net direkt, hä? Dat hunn ech mer geduet. Wou si mer haut? Wou ass dat do? De Liam freet, Ass et Island? Buh! Nee, et ass net Island. Jo, fänkt mol u mam Kontinent. Ah, dat wär vläicht mol mol eng Kéier eppes anescht. Dës Kéier dauert d'Spill e bësse méi laang, mengen ech. Jo. An den Himmel ass och schéin. An wat fir e Gebai mengt der dann ass dat do? Ass dat eng Gare? Ass dat e Flughafen? Ass dat e Kino? Liam, Amerika? No longer listless, Ass et an Europa? Nee, et ass net an Europa. Amerika ass schonn net schlecht, mee bon, awer nach net genee dat, wat mer sichen. Et ass kal fir d'Katja. Ass et e Schlass? freet d'Gisèle. Oh non, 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 je n'ai pas de château pour toi. Oh non, non, non. Et ass kee Schlass. No longer listless. Eng Kathedral? Hm. Jo. Dat ass eng Kathedral. Gisèle, Ass et zu Mexiko? Nee. Nee, net Mexiko. Liam, Gëtt et Schnéi? Nee, dat ass kee Schnéi. Dat ass déi Bausubstanz. Nee, et ass net Mexiko, et ass och net Mexico City. Dat freet mech. Schonn schonn zwou Minutten, neie Rekord. Jo, Alexandre ass net do, Katja ass net do, ha? Da sicht emol, wou si mer? Peru? Nee. Nee, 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 nee. Dat ass net Peru. Ähm, soll ech Iech e bëssen hëllefen? Wat kéint ech Iech dann hei verroden? D'Kathedral zu Buenos Aires? Nee, et ass och net an Argentinien. Dat ass net Argentinien, dat ass méi wäit erop. Dat ass e bësse méi wäit erop. Dat ass eng schéi Foto, jo, merci, dofir hunn ech se och geholl. An ech hu bei mär geduet, no deenen zwee leschte Fotoquize wou direkt no zwou Sekonnen d'Äntwert schonn do stoung, hunn ech bei mär geduet, nee, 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 dës Kéier hëls de bësselche méi eppes Schwiereges. Ass et eng Pyramid am Hannergrond? Gutt Fro, weess ech net. Méiglech, weess ech wierklech net. Schwätze si Spuenesch? Jo, si schwätze Spuenesch. A si sinn zënter bal 200 Joer onofhängeg vu Spuenien. Mir mussen haut schaffen. Jo. Dat freet mech. Ah, lo ass d'Katja do. Eieieiei, lo gëtt et schwiereg. Katja, wou si mer? 't ass net Mexiko, 't ass och net Argentinien an 't ass eng Kathedral. Dat hu se bis elo erausfonnt. Nee, net Venezuela. A si schwätze Spuenesch do, Katja. Moie Roberto. Ooh, de Roberto, deen, dee weess och ëmmer, wou alles ass. Also do muss ech elo oppassen. Lo fänkt d'Saach u knapp ze ginn. Panama? Nee, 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 net Panama. Dës Kéier hänkt der. An de Liam wënscht dem Katja e schéine Moien. Bogota? Nee, et ass net Bogota. Costa Rica? Nee, et ass net Costa Rica. Ok, ech ginn iech eng kleng Hëllef. Eng kleng Hëllef. Et wunne manner, jo, et wunne manner wéi 10 Millioune Leit do. Net Kolumbien, och net Cartagena, och net Kuba. Dës Kéier briechen ech de Rekord. Der kënnt och soen hei, mär, mär wëllen ophalen, mär, mär wëssen et net. De Jérôme huet gewonnen. JKK ass do, uh, do muss ech, deen, dee weess och ëmmer. Guatemala? Nee, Guatemala ass et och net. Ah, scho 6 Minutten. Neie Rekord. Also, eng Kathedral? Nee, net El Salvador. Si schwätze Spuenesch do. Manner wéi 10 Milliounen Awunner. Uruguay? Nee. Der kënnt och soen, hei, stopp, mär wëssen et net, du hues gewonnen. Der kënnt dat soen, dat ass keng Schan. De Gabriel schreift, Et ass d'Schlass vum Colmar-Bierg. Nee, ganz sécher net. Chili? Nee. Ecuador? Nee. Belize? Nee. Moie Sarah. Allez, nach 30 Sekonnen, dann hunn ech et gepackt. Dann hutt der är 10 Minutten Zäit gehat. Suriname? Nee. Nach 15 Sekonnen. 10, 9. Dat ass Nicaragua. Jo, richteg. Nicaragua ass richteg. Ah. Ech hu gewonnen. Dir hutt zwar Nicaragua fonnt, awer dir hutt net d'Stad fonnt. Also, da weisen ech Iech et. Dat ass awer, et nervt mech, dass, ech weess, ech kann deen Numm net liesen, Eap Onne, dass deen just op d'mannst nach d'Land fonnt huet. Dat ass schonn net schlecht. Bon, also dat ass Nicaragua an dat do ass d'Kathedral vu León. Weltbekannt. Voilà, d'Kathedral vu León, Nicaragua. An äh, wou ass de Problem? Am äh, lëtzebuergesche Wikipedia ähm, gëtt et bal keng Informatiounen iwwer den Nicaragua. Dat ass nach manner wéi eng Skizz. Nicaragua, op Spuenesch República de Nicaragua, ass e Staat a Mëttelamerika. An dat ass alles. Do ass also nach ganz vill Aarbecht an avis aux amateurs et imitateurs, dat ass hei net bekannt. JKK, Uff, dat war ganz schwéier. Boah. Also et ass net Island, Liam. Ech hat iech awer e bësse gehollef. Manner wéi 10 Milliounen tëschent Mexiko an Argentinien. Ok, do ginn et eng ganz Rei Länner. Yeah. Mee ëmmerhin huet een Nicaragua gesot. Dat ass schonn net schlecht. Jo, a León, 145.000 Awunner. Dat ass elo alles op Däitsch, hein? Dat huet jo kee Sënn, datt mer da elo hei vill vill hei elo op Däitsch virliesen. Also 100 Joer huet et gedauert, d'Kathedral León. Ass a Mëttelamerika ganz wichtege Kierchebau. An och hei bannendran. Schéin, wonnerschéin. Voilà, da ware mer och mol eng Kéier an Nicaragua. Wéi gesot 6,1 Milliounen Awunner an hire Walsproch ass Pro mundi beneficio, fir d'Wuel vun der Welt, pour le bien du monde. An ech hat Iech och gesot hei, d'Onofhängegkeet vu Spuenien, 15 September 1821. D'Nationalhymn ass Salve a ti Nicaragua. Do, do, do ass et. Brasilien, Mexiko, Argentina. Oh, Panama, jo, du, d'Gisèle war no bäi, awer net ganz. Yep, on, jo, du hues hallef gewonnen. Du hues, du hues d'Klass gerett, du hues d'Land fonnt, jo, awer net d'Stad. Ähm. Edson ass do. Moien Edson. Ech weess et net méi. Ok, ech hu gewonnen, jo. De Liam freet, Katja, wars du do? Ganz schéin, for the good of the world. Ok. Jo, et ass eng schéi Foto, hein? Schéi wäiss. An ech hunn déi wéi ëmmer op Unsplash fonnt. An wat steet da nach iwwer? Jo, dat wollt ech Iech awer nach weisen. De President, dat ass den Daniel Ortega. Hu mer och vun deem geschwat. An der hat mech gefrot, dass Spuenesch an d'Haaptstad ass Managua. Dat huet d'Gisèle gesot, jo, mee et war net Managua, et ass d'Kathedral vu León. Jo, gell, ech si lo zweemol, no zwou Sekonne wousst Dir d'Äntwert. Dës Kéier ass et e bësselche méi schwéier, ginn ech jo och gären zou. Mee Dir hutt awer d'Land fonnt, net schlecht. Michèle schreift, Nicaragua ass e ganzt aarmt Land. Ah, dat ass net esou gutt. Edson schreift, Ich net vom Lox. Du bass net vu Lëtzebuerg. Ok, kee Problem. Bon, da komme mer bei deen nächste Punkt. Also, Der hutt déi éischt Etapp hu mer hannert eis, de Wikipedia-Artikel Nicaragua. Da komme mer bei den zweete Punkt, dat ass en Exercice mat e bëssen Theorie an dono maache mer nach e bëssen Aktualitéit. Dat ass de Programm fir haut. Okay. Ech hu keen Exposé, näischt. Michel schreift, äh, haut sinn ech e bësse spéit an d'Eugenia, Moie Jérôme. Dat ass net schlëmm. Ähm, si hunn dës Kéier d'Land net direkt fonnt. Äh, gesicht fir mech, YouTube war futti. Ass der YouTube futti? Bon, also, Der hat jo och an där Ëmfro, déi ech gemaach hunn, ganz kloer gesot, dass Der gär méi Theorie wëllt. Méi Theorie. Méi Theorie fannt Der natierlech op menger Internetsäit grammaire.lu. Da weisen ech Iech déi. Voilà, dat ass grammaire.lu an do sinn d'Verben. An haut proposéieren ech Iech, dass mer de Passé composé maachen. Nodeems mer gëschter den Imparfait gemaach hunn, an dat war net ganz kloer fir deen een oder aneren, do gëtt et eigentlech kee groussen Ënnerscheed, mer kënnen déi zwee benotzen. Et ass just, den Imparfait ass rar, et gëtt just 20 Verben, déi en eegenen Imparfait hunn. Meeschtens schaffe mer mam Passé composé. Dann e bëssen Theorie. De Passé composé, maan ech méi grouss, ass Niveau A2. Riets ass déi franséisch Iwwersetzung. Also d'Vergaangenheet gëtt am Lëtzebuergesche meeschtens mam Passé composé ausgedréckt. De Passé composé besteet aus dem Hëllefsverb hunn plus Participe passé oder dem Hëllefsverb sinn plus Participe passé. Ech hunn en Haus gebaut. Du hues en Haus kaf oder kaaft. Dat ass scho mol e Problem. Beim Participe passé oder Partizip perfekt ass net ëmmer ganz kloer. Also kaf oder kaaft sinn heiansdo Varianten, dialektal Varianten. Hien huet vill geschlof. Ech hu mech gewäsch. Oppassen, am Franséischen ass et je me suis lavé, mee am Lëtzebuergeschen ass et je m'ai lavé. Bei de Pronominalverben. Mir hu vill geschafft. Nous avons beaucoup travaillé. Oh, do ass e Feeler, muss ech verbesseren. We worked a lot. Also bis dohinner relativ einfach, hunn plus Participe passé. Auxiliaire sinn ass vill méi rar, gëtt vill manner benotzt, way less. Haaptsächlech bei Beweegungen, Mouvement, Oder bei enger Verännerung vum Zoustand, Changement d'état. Ech sinn an de Kino gaang. Ech sinn an de Kino gaang, Beweegung. Et ass näischt geschitt, nothing happened, ass d'Verb geschéien. Do kann ee froen, jo mee do ass awer keng Beweegung geschéien. Bon, dat ass, et ass näischt geschitt, dat ass, dat ass och keng richteg Verännerung vun engem Zoustand, mee bon. Ech sinn ageschlof, dat ass e Changement d'état, je suis éveillé et puis je me suis endormi. So I was awake and then I fell asleep. You changed uh, your, the, the state, your state. Hien ass gestuerwen. Ja, dat ass ganz kloer e Changement d'état. Hie war lieweg an dono ass e gestuerwen. An heiansdo, eng Kéier ass e souguer erëm operstan. Dat ass och erëm Changement d'état, alles mat être. Mir sinn net laang bliwwen. Dat ass och d'Verb bleiwen, dat ass och mam Verb être. Ech sinn aarm gewiescht, do musst Der oppassen, j'ai été pauvre et nous, nous disons je suis été pauvre. I have been poor, ech sinn aarm gewiescht, oder den Imparfait, ech war aarm, déi zwee ginn. Ech sinn Dokter ginn, dat ass d'Verb ginn, devenir, je suis devenu, I became doctor. An de Liam, de Chef vun all de Varianten, Ech sinn an de Kino gaang oder gaangen. Richteg, Liam. Moien Ashit. Moien alleguer. Merci. Sou vill Leit. Zu wéivill sidd der da lo? 19. Super. Dir hutt mech net vergiess. Dat ass léif. An da komme mer bei de Punkt 3, den Punkt C, an dat ass. Déi ganz Schwieregkeet vum Passé composé, dat ass nämlech de Participe perfekt oder am Franséischen le participe passé. Do kënnt Der entweder de reegelméissege Participe passé huelen oder onreegelméisseg. An de Problem ass, mir sinn am Lëtzebuergeschen, dat heescht, et ass meeschtens onreegelméisseg. Unfortunately for you, most of the time it's irregular. Bauen, Dës Firma huet mäin Haus gebaut. Dat ass ge plus t, dat ass reegelméisseg. Dir huelt de Verbstamm bau an dann hänkt der ge an t drun. Dat ass einfach. Mee leider ginn et net vill Verben, déi esou funktionéieren. Déi meescht sinn total onreegelméisseg, wéi zum Beispill briechen, Hien huet d'Brout gebrach. Do ass zwar de ge, ok, mee et ass keen t an en plus ass e Changement vum Radikal, de Radi, also d'Diphthong, déi ännert. Briechen gëtt a. Hien huet d'Brout gebrach, he broke You say like that. He broke the bread, il a brisé le, le pain. An da schreiwen ech do och nach méi Informatiounen iwwer de Participe passé fannt der hei. Ech wollt déi lo net all op déi dote Säit maachen, da klickt een hei an da kritt der nach méi Informatiounen iwwer de Participe passé. Mee fir d'éischt wollt ech e klengen Exercice mat iech maachen an zwar musst der hei just soen, ass et sinn oder hunn. Hä? Eent, zwee, dräi, véier Beispiller. Schreift wann ech gleeft, ob et sinn oder hunn ass. Also eent, vergiesst d'Nummer net, hä? Vergiesst d'Zuel net, d'Ziffer. Eent, zwee, dräi, véier. Ech, gëschter um 8 Auer opgestanen oder opgestan. Jo, de Stem changes, richteg. Larsol, Ech si gëschter um 8 Auer opgestanen, jo. An dann den zwee. Gabriel, Et ass net ech hunn, ech hu. Déi zwéi N falen ewech wéinst dem G. Voilà, sou. Ech hu gëschter d'Tëlee gekuckt, gekuckt, dat ass reegelméisseg. 3, dat ass d'Verb fueren. Jo, Gabriel, richteg. Liam huet Recht, jo. Ja, Liam. Nee, JKK ass falsch am 3. Wéini bass du mam Zuch gefuer? Du muss d'Verb natierlech och konjugéieren. An dat ass de Participe passé vum Verb fueren. Wéini bass du mam Zuch an d'Stad gefuer? Beweegung, Akkusativ. A mam Zuch, dat ass d'Kontraktioun vu mat dem, well Zuch ass männlech. An dee leschten, Larsol Show, jo du hues Recht, du kanns roueg weisen. Nee Michèle, gestuerwen, to die, so you change, you were alive and then you had, you die, so dat ass a change an dofir JKK, jo, wéini ass hatt gestuerwen, richteg. Lach soll och ass. An da wësst der jo, bei mengen Exercicer hutt der dann richteg Sarah, richteg Gabriel, tiptop. Dann hutt der ënnen riets dee bloe Knäppchen an da klicke mer do drop. Juppi, 't ass alles richteg! A wee freet sech dann? Natierlech de Banannejupp Dance Boogie Wonderland. An natierlech och d'Bréidecher, d'Wirschtecher an déi ganz Banannefamill. Jiddwereen ass happy. Bon, nach aner sou Exercicer fannt der iwwert de Passé composé op menger Internetsäit exercice.lu. Do ass de bloe Knäppchen. Fantastesch, alles richteg. Sou, dat war dann den éischten Deel vum Passé composé. Hu mer nach Zäit? Jo, da maache mer elo den zweeten Deel an dat ass dee schwieregen Deel. An zwar geet et do ëm de Participe passé. Ta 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 ta, ta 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 ta. Here comes the pain, voici la douleur. Jo, ech weess. Fëllt wann ech glift alles richteg aus. Ok, mee iert mer ausfëllen e bëssen Theorie. Regelméisseg Verben, ge plus Verbstamm plus t, Radical du verbe. Bauen, si hunn en Haus gebaut, they built a house. Sichen, du hues däi Kand gesicht. Easy. Zwee onreegelméisseg Verben. Verschidde Forme si méiglech, opgepasst op d'Vokalverännerungen. Zum Beispill ouni t, liesen, du hues d'Zeitung net gelies, mat ge, awer ouni t, briechen, si huet de Stull gebrach, mat ge, plus hei de Verbstamm deen ännert a keen t. Du hues och d'Méiglechkeet ouni ge. Fannen, hien huet keng Léift fonnt, il n'a pas trouvé d'amour, he didn't find any love. Poor him. Also ouni ge, ouni t, dach mat t a plus eng Ännerung am Stamm. Ouni ge, ouni t, verstoen, d'Politiker hu mech ni verstan, they never understood me. Michèle, d'Péng ass ëmmer do. Jo, ass gestan och richteg? Selbstverständlech, hien ass um 8 Auer opgestan, awer mat engem A, Liam. E klengen Tipp, a little hint, D'Verben, déi op éieren ophalen, kréie kee ge am Participe perfekt. Huhu, do hat der Chance. Déi op éieren ophalen, so they they have a, the ending éieren, so it's not in the root, c'est pas dans in the in the stem, c'est pas dans le radical, c'est à, à la fin. Ja, ech hunn näischt am Kapp. Also ouni ge, invitéieren. Hatt huet mech net invitéiert. Gesitt der, do ass kee ge, y a pas de ge. Mee heihanne kënnt en t. Dat ass ganz dacks bei, bah, dat ass bei alle Verben op éieren. Zum Schluss studéieren. Hien huet Droit studéiert. Kee ge. Mee opgepasst, léieren, do ass den éieren am Stamm. An do soe mer, hatt huet näischt geléiert. Éieren fait partie du radical. Dann hu mer nach zesummegesate Verbe mat engem Präfix, kréie kee ge am Participe perfekt. Ah, zesummegesate Verbe mat engem Präfix, also dat sinn déi ontrennbar Verben, les verbes inséparables, wéi besichen, hien huet eis besicht, do kënnt net nach e ge virdrun. Erzielen, hatt huet eis e Witz erzielt an net hatt huet eis e Witz geerzielt, dat geet net. Bei trennbare Verbe gëtt d'Verbpartikel un de Partizip Perfekt vum Basisverb gehaangen. Deen Ënnerscheed musse mer och nach eng Kéier maachen, trennbar Verben an ontrennbar Verben. Fänken, ech hunn eng Méck gefaang an ufänken, do hutt Der hei, dat nennen ech eng Verbpartikel, well et ass net fix, et ass kee Prefix, et ass eng Verbpartikel. Hien huet de Cours ugefaang, do kënnt de ge dotëscht. Halen, hatt huet säi Buch gehal. Ophalen, hien huet no enger Stonn opgehal. Voilà, Liam seet héieren och. Ech hunn dat héieren, mee do kann een och soen, ech hunn dat gehéiert. Ech soen zwar éischter, ech hunn dat héieren. Héieren ass erëm komesch. Et klappt net ëmmer. Mee invitéieren, transportéieren, annuléieren, telefonéieren, dat ass vill méi einfach. No longer listless, Mat wat fir engem Alter kënnen d'Kanner vu Lëtzebuerg déi richteg Partizippe wielen? Ech muss an deem gescheite Buch nokucken. Tëschent 3 a 5. Ech tippe mol. Du hues alles verstan. D'Verb maachen huet e puer Forme fir de Partizip Perfekt. Dat hate mer hei och scho mol gesinn. Ech hunn dat gemaacht, ech hunn dat gemaach, ech hunn dat gema, ech hunn dat gemat, ech hunn dat gemeet. Alles richteg. Wat hues du gëschter gemeet? Wat hues du gëschter gema? Ech mengen, ech perséinlech huele wuel am meeschte gema, well dat ass sou einfach auszeschwätzen. Wat hues de gëscht gema? Opgepasst op d'Variatioune bei Verben, déi e Partizip Perfekt op uecht hunn, bréngen, do kënnt der soe bruecht, an den CHT, deen hu mär net gär am Lëtzebuergeschen, da kënnt der och soe bruet, dat ass wéi bei vläicht oder vläit. Wou dann an der Educatioun vun de Kanner? Jo, ech tippen, ech weess et net, ech muss an deem Buch nokucke, Liam. Pardon, wéini léiert e Kand de Passé composé? Wéini léiert e Kand d'Vergaangenheet? Dat ass och fir déi aner Sproochen net einfach. Wéini léiert e Kand a senger Éischtsprooch d'Vergaangenheet? Weess ech net. De Partizip Perfekt gëtt och beim Passiv benotzt. De Passiv besteet aus ginn oder kréie plus Partizip Perfekt. Den Auto gëtt vum Mecanicien gefléckt. Gets repaired. Ech kréien d'Hoer geschwë geschnidden. So my hair gets cut soon. An de Partizip Perfekt kann och als attributiivt Adjektiv agesat ginn, d'Associatioun vun de geschloene Fraen, oder am Franséische seet een dofir Adjectif épithète, l'association des femmes battues, the association of the, how do you say that? Hurt women, hit women, oder wéi seet een dat? Ech tippe mol, heescht dat I take a I guess jo l'association des femmes battues so the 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 women that got hurt by nasty men. Wat mengt geschwënn? Soon? Net geschwënn, net geschwënn, net séier genuch, okay. Abused women, jo, merci. Maja, da maache mer nach e klengen Exercice fir iech, ganz speziell. Drénken! Wat schreift der mer dann do Schéins? Drénken. Ech maache mol en Exercice schéi grouss. Dat sollt Dir vun Ufank u maachen. Domestic Violence Battery, jo, d'Associatioun vun de geschloene Fraen. Gëtt och d'Associatioun vun de geschloene Männer, he? Vun de geschloene Kanner. Iwwerall ass Misär an der Welt. Bon, drénken. Ech hunn Äech hei scho gehollef mam Hëllefsverb. Nee, Gabriel, 't ass net gedrénkt, 't ass onregelméisseg. Keng Chance. Ge ass ok. An da kënnt awer gedronk. Fléien. Hei ass d'Hëllefsverb sinn. Firwat? Well fléien ass eng Beweegung. Ech si gëschter op Paräis geflunn. An dann zerstéieren. Zerstéieren, dat ass en zesummegesatent Verb, stéieren, déranger. An da setze mer de Prefix zach virdrun. An ech hat Iech jo gesot, wann de Prefix do ass, deen ontrennbar, inséparable, da kënnt kee ge. Also, de Bagger huet alles zerstéiert, destroyed everything. An stierwen, do hu mer dann d'Hëllefsverb sinn. Jo, Liam a Sarah, dir hutt de selwechte Schreiffeeler. Awer d'Gisèle huet alles richteg an den Chat getippt. Säi Papp ass 2014 gestuerwen. Voilà. An da kucke mer. Den JKK schreift, Wéi mäi Jong, net wann mäi Jong, wéi mäi Jong, dat ass an der Vergaangenheet sou, wéi mäi Jong zwéinhalleft Joer al war, huet hie schonn eppes an der Vergaangenheet gesot, awer näischt Komplizéiertes, muss e s soen. Zwéinhalleft Joer! Merci fir déi Informatioun, JKK. Bon, dann kucken ech hei d'Verbesserung, eent, zwee, 3. Fantastesch! Alles richteg! D'Bananne si frou! Yuppi! Dir hutt eppes gewonnen! Wat hutt Dir gewonnen? Mäi ganze Respekt et toute mon estime! Excellent! Bon. An dann op menger Internetsäit exercice.lu fannt der natierlech dann och nach aner Exercicer iwwer de Passé composé. Ech menge mir haten dee schonn eng Kéier gespillt, ech weisen iech en trotzdeem. Mir spillen elo net nach eng Kéier. Funktionéiert ëmmer mat deem selwechte System. Infinitiv lafen, ech si, an da musst der hei gelaf antippen. Voilà. An dann hutt der ënnen hei ëpp an schonn ass alles richteg. Ech setzen Äech de Link hei an de Videochat. Exercice.lu oder Grammaire.lu. Grammaire.lu ass vläicht méi iwwersiichtlech. Wann ech elo zum Beispill op den Ufank ginn, Da geséit der hei déi verschidde Rubriken. An hei ware mer elo ganz kloer an de Verben. An da bei de Verben, do braucht der da just hei de Passé composé, Passé composé an de Participe perfekt. Voilà, léif Frënn. Huet een eng Fro? Huet een eng Fro? Huet een eng Fro? Oh, mir si ganz gutt an der Zäit. Da kéinte mer vläicht mol erëm eng Kéier en Exercice spillen. Ginn ech mol kucken. Wat fir en Exercice kéinte mer da spillen? Exercice.lu. Wat fir en Exercice hu mer scho laang net méi gespillt? Mat Biller, mat Spréchwierder, mat oder ouni Feeler, Filmquiz, Videoquiz, Quiz Fro an Äntwert. Den éischten ass fir, wat fir en Exercice soll ech huelen? First geschwenkt ass mat ö geschriwwen. Ech will geschwënn. Ja, geschwënn gëtt esou geschriwwen. Geschwënn. An da wann déi zwéin N ewechfalen, da gëtt et geschwë. Geschwë si mer do. Also, wat fir en Exercice wëllt der spillen? Mat Biller, mat oder ouni Feeler, mat Spréchwierder, mat Filmquiz oder Videoquiz? De Genia ass fir mat Spréchwierder. Ech mengen deen do hu mer nach net gespillt, de 6. Firwat ass geschwënn mat e Trema geschriwwen? De Liam wëll dat wëssen an da weisen ech dem Liam dat. De Liam wëll wëssen, firwat geschwënn mat e Trema geschriwwe gëtt. Firwat, firwat, firwat? Well et ass net geschwënn, mee geschwënn. Dat heescht, d'Betounung ass do an dofir kënnt hei en e Trema. Wann d'Betounung hei wier, geschwënn, da kréich et keen Trema, mengen ech mol. Also, Wann et schon do ass, kee Problem. Voilà, jo, et ass do. Äh, mäi Spréchwuert, wou ass et? Nummer 6, fannt Spréchwuert. Da rot mol. Ah, ech muss e bësse méi kleng maachen. Ah, ja, soss gesitt der d'Buschtawen net all. Ah. Jo, dat funktionéiert esou net. Ok, da muss ech et esou maachen. Sou. Wee, wat fir e Buschtaf gitt der mer dann? Wee fänkt un? Allez, gitt mer e Buschtaf. Wee gewënnt? Wee fänkt un? En Ë! Ja, Liam. An dann en D. Okay. Fir d'Eugenia. De Liam wëll en I. An d'Michèle wëll e G. G ass net dobäi, oppassen. JKK wëll en A. Haya Sawaf wëll en D. D hu mer schonn. No longer listless e W. Larsol en T. Liam en N. Liam ass out. Du däerfs näischt méi soen. No longer listless en I hu mer schonn. Sarah en S. Larsol en N. Jo, de Liam wëll en M, mee de Liam huet schonn e falsche Buschtaf gesot, also däerf e lo näischt méi soen. Gabriel, W hu mer schonn. Gabriel, en N hu mer och schonn. Den JKK wëll en H. Ja, mee Liam, du kanns eis awer nach d'Léisung soen, hä? Also lo net rose sinn. No longer listless, e P. Jo, lo hu mer et scho bal. Allez, klengen Effort. JKK, en C. Ja. Larsol e P hu mer schonn. Allez, do feelt awer bal näischt méi. An dir wësst dat net. Was da lass mat iech? En L? Nee, hei ass och out. Keen L. Eugenia, en O. Ja. No longer listless och en O. Lo misst der et awer wëssen. Nee. Larsol en O hu mer schonn, jo. Wat feelt dann nach? Haut sidd der net a Form, hä? D'éischt Nicaragua, dann de Passé composé a lo dat do. Dat ass e bëssen heavy, ech ginn zou. Net einfach. Nasheed, ah, Nasheed ass och out. R ass net dobäi, Nasheed. No longer listless, och en R. Du bass och out, no longer listless. JKK och en R. Den JKK ass och out. Ja, JKK, ech däerf dat awer elo net méi schreiwen, well du hues en R gesot an den R ass schonn out. Also. Der kënnt awer nach d'Léisung soen. Bekannt Spréchwuert gëtt dacks gesot, Et passt wéi op d'A. Punkt. Larsol en M ass och out. Larsol ass och out. Looss jo geschwë kee méi am Sp. A Sarah wëll en en F. Jo. Lo feelt just nach ee Buschtaf. De Liam. Et passt wéi. Bamscht op d'A. Wat ass Bamscht? Et passt wéi d'Bamscht op A. Nee. Eugenia! Bingo! Superstar Eugenia! Et passt wéi d'Fauscht op d'A. Do sinn d'Bananne frou. Eugenia! Bravo! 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 Eugenia! Eugenia! Et passt wéi d'Fauscht op d'A. Kennt der deen Ausdrock net? Et passt wéi d'Fauscht, de Fist, op d'A, sur l'oeil. Donc, dat soe mer zum Beispill bei Kleeder. Am Englesche géing der soen, it fits like a glove. Et en anglais on dirait, ech weess net, wéi seet een am Engl-, äh, am Franséischen? Äh, jo. Jiddweree felicitéiert dem Eugenia. Wéi seet een am Franséischen dofir? Ça, ça vous va comme un, pardon, comme un gant? Nee, keng next round, ass näischt do. Wann ech elo klicken, dann da soen si einfach, hei kuck, du hues et gepackt. Wow, alles richteg. Wat bedeit dat, Gabriel? Jo, et, et passt wéi d'Fauscht op d'A, ça vous va, euh, am Englesche weess et, do seet et, it fits like a glove. Donc, vous mettez un, un, un pantalon et Et passt. It suits you. Like un point, jo, un point sur l'oeil. So violent, but it's not violent. Et passt wéi d'Fauscht op d'A. Mee wéi seet een dat op Franséisch? Do gëtt et da bestëmmt en Ausdrock. Ça va, ça, ça vous va comme un, comme un gant, non? Ça te va comme un gant. Merci, merci Sarah. Et passt wéi d'Fauscht op d'A. Perfekt! Also, dat hutt der jo gutt gemaach. Da komme mer elo bei dee leschten Deel, den Deel Numero 3. Ginn ech bis kuerz zeréck op León an Nicaragua. Wikipedia-Artikel hu mer gemaach, Exercice hu mer gemaach. Da bleift elo nach e bëssen Aktualitéit. Gär geschitt, Gabriel. Eugenia schreift, Merci alleguer, ech hunn dat Spréchwuert schonn op der Uni héieren, dofir Larsol. Eugenia, du bass haut de Superstar. De Star. De Superstar wier, wann et och Nicaragua fonnt hätt. Mee ech mengen, du waart nach net do. Jo, rtl, wat leeft? Also ech maache mol hei e bëssen aus, soss geet mäi Computer nach futti. Deen ass scho bei 78 Prozent. Äh, jo, d'Aktualitéit ëmmer nach dat selwecht hei zu Lëtzebuerg. Äh, Liam schreift, vu 17.000 Tester just 35 positiv Fäll. Jo, Ech hunn och fonnt, extrem vill getest an nëmmen 38, 38 oder 35 positiv Fäll. Hei steet dat, een Doudesaffer méi op 113, am Ganzen 38 nei confirméiert Fäll. Coronavirus zu Lëtzebuerg. Coronatest fir an d'Ausland, dat ass wann der wëllt an d'Vakanz fueren. Iwwer 11.000 Demanden. Katja, hues du och eng Demande geschéckt? D'Prozedur soll vereinfacht ginn. Ils veulent simplifier la procédure. Ze vill Leit wëlle fort. Everybody wants to leave the country. Oh, hei um 5 Auer, Police, Brand op der Gare an der Stad, an der aler Avenue op der Héicht vum New Yorker, Pompjeeën op der Plaz, evitéieren. Aarbechtsaccident zu Esch, oh, Mann fält 3,5 Meter an d'Déift, il tombe du haut, 3,5, a gëtt schwéier blesséiert, dat ass e Passif, gëtt blesséiert. Déi nei Flott vum Samu gouf presentéiert. Eng Flott, c'est une flotte, c'est pas, c'est sympa, flotte, mais c'est la la flotte des voitures. Déi nei Autoe vum Samu. Parquet vun Dikrech, dat war Geriicht. An deen do Artikel, deen hunn ech eis erausgesicht, Trotz Corona zitt et vill Touristen op Lëtzebuerg. Also et sinn ëmmer nach vill Leit, vill Touristen, déi op Lëtzebuerg wëlle kommen. JKK, Net schlëmm. Jo, bah, dat ass net méi esou schlëmm wéi déi lescht Deeg. Katja schreift nach net. Dat ass ganz trauereg, schreift d'Sarah. Jo. No longer listless, fleet. Jo. Liam freet mech, Wëlls du an d'Ausland goen? Ah, et war en Aarbechter, dee gefall ass, jo. Un travailler sur un chantier, j'imagine. Liam, Ech si Lëtzebuerger, ech däerf net an d'Ausland. Kee Land wëll mech. I am banned everywhere. Nee Liam, ech bleiwen heiheem. Ech bleiwen zu Lëtzebuerg. Ah, du freets d'Katja. Ok, ech hu verstan. Du freets mech net, du freets d'Katja. Jo, Katja, wëlls de an d'Ausland fueren? Maja, da kucke mer eis dat un. Trotz Corona zitt et vill Touristen op Lëtzebuerg. Jo, ass jo och schéint Wieder. Kuck, ëmmer nach dee, dee Plastik do um Mikro, dat ass kee gutt Zeechen. Och trotz Corona zitt et dëse Summer nees eng sëlleg, nees sëlleg Touristen op d'Campingen uechter d'Land. Donc beaucoup de touristes sont attirés par les campings à travers le pays, through the country. D'Sonn ass do an d'Campingen an hir Schwämme sinn nees op. Jo, d'Campingen hunn dacks eng Schwämm, une piscine. Et war fir Katja Liam, ech hu verstan, ech hu verstan. D'Luxair huet gutt Präisser, schreift de Gabriel. D'Katja schreift, Ech fléien a Griichenland. Wéi mëss du dat? Duebel Nationalitéit. Tourismus op de Lëtzebuerger Campingen, de Reportage vum Här Meisch. Och trotz Corona zitt et dëse Summer nees eng sëlleg Touristen op d'Campingen uechter d'Land. Déi héich Infektiounszuele loossen net jiddereen dovun ofschrecken, ofschrecken ze fir bei eis Vakanz maachen ze kommen. Zanterdeem mir vun eisen däitschen Noperen op d'orange Lëscht gesat gi sinn, donc gesat gi sinn, on a été mis sur la liste orange, c'est pas les oranges pour manger, hein, c'est klenge Witz, hu vill däitsch Touristen en Demi-tour gemaach an hir Reservatioune stornéiert. Stornéiert ass erëm e Verb op éieren, also keen ge Si hu stornéiert an net si hu gestornéiert. Ma och wann deenen Däitschen d'Loscht vergaangen ass, fir op Lëtzebuerg ze kommen, fënnt een awer nach eng Rëtsch aner Touristen op de Campingen, dorënner och deen een oder anere Lëtzebuerger. Ha, d'Lëtzebuerger gi selwer op d'Campingen! Schluss mat Los Angeles an Abu Dhabi a Sydney, lo bleift der schéi brav hei zu Lëtzebuerg an da gi mer op de Camping! Beng, sou wéi fréier. Meng Grousseltere waren ëmmer um Camping. Jo. De Camping kann ech bei mir am Gaart maachen, schreift d'Katja. Maja, dann invitéier eis eng Kéier. Ah, dat ass eppes. Du profitéiers nach eng Kéier, ok, richteg. Däerfe mir de Camping bei dir maachen? Katja, de Liam an ech, mir stellen der déi selwecht Fro. Stornéiert? Ah, ça n'existe pas en français, annulé, stornéiert, ja. Annuléiert, ja, merci. Den Albert Hipp, Chef vum Camping Iechternach, Dat Haaptsächlecht, wat mir hunn, sinn eben d'Belsch an d'Hollänner an déi Däitsch sinn d'lescht Woch alleguer fortgaang. Bon, d'Belsch an d'Hollänner, déi sinn nach do, wann ech dat richteg verstanen hunn, an déi, oh sorry, falscht Knäppchen, an déi Däitsch, déi si fortgaang. They left us. Don't leave me this way Comment te dire adieu Sous aucun prétexte Mir hunn och vill Annulatioune kritt, déi schonn d'lescht Joer reservéiert waren, déi dann duerno fortgaange sinn oder déi dunn respektiv telefonéiert hunn an du gesot hunn, dass se net géife kommen. Wow, super Lëtzebuergesch, alles Vergaangenheet. Mir hu kritt. Déi scho reservéiert waren, déi fortgaange sinn, déi telefonéiert hunn, déi gesot hunn, Discours indirect, si géifen net kommen. Vakanz doheem ass dat neit Motto, dat sech vill Lëtzebuerger zu Häerze geholl hunn, zu Häerzen huelen. Ils ont pris ça sur leur cœur. How do you say that in English, in French, ech weess net, comment est-ce qu'on dit? Donc c'est devenu une priorité. De 50 Euro Bong fir am Land Vakanz ze maachen, fir mat F, ass scho vun deem een oder aneren um Camping ageléist ginn. Ah, si si mam 50 Euro Bong op de Camping gaang. Ah, also déi schloe gutt an. Ech menge mir kréien der ganz vill. Dach, hä? Dach, kennt der dat nach? Partitivpronomen, vill Bongen. Mir hunn och hei um Camping sou gutt an de Containern, sou gutt wéi an de Fässer hu mir do gutt beluecht, awer dat haaptsächlech Lëtzebuerger. Ech weess dat elo net, wat dat ass. Sinn dat Containere? Containere vläicht? Fässer, c'est des tonneaux. Ass dat e spezielle Jargon fir de Camping? Ech weess et net. Déi 50 Euro, a mir leeë vum Syndicat och nach eng Kéier 20 Euro selwer drop, dat ass en décke Succès. Lëtzebuerger ginn nees op de Camping, op de Camping. Fir, mat F, fir verschidde Leit ass et eng Première zu Lëtzebuerg ze campen. Voilà. Virun allem fir, dat kritt en F, fir deen een oder anere Lëtzebuerger, dee soss gewinnt ass, éischter an d'Ausland ze verreesen, op New York oder op iergendeppes. Iergendeppes Exotesches, op Sydney, op Singapur, op Tokio, op Saint-Tropez. Jo, a méi vill Stammclienten, ça c'est des clients fidèles, hu sech awer vum Corona net ofhale gelooss, nee, nee. Fir nees op, kritt e P, op hire gewinnte Camping ze kommen. Donc ils sont quand même venus, malgré Corona. Mir hunn nogefrot, wat hir Motivatioune sinn an ob se sech duerch de Corona net e bëssen onwuel fillen, se sentir un peu mal à l'aise, if they feel a little bit bad. Ce qui nous plaît, c'est surtout la nature, les balades, marcher, on a un chien, donc on adore faire des randonnées ici dans les bois pour changer d'air. Donc forcément, on est plus isolé, on fait plus attention aux distances sociales, on essaye de s'écarter un peu, comme il y a moins de monde, c'est plus facile pour nous. Jo, dat ass natierlech flott, gell? Do si manner Leit op de Campinger an dann ass méi, méi Plaz. An si hunn en Hond, da kënnen si mam Hond spadséiere goen. Schwämmen a Sportsterraine sinn nees op an och trotz Corona ginn um Camping nach eng sëlleg Aktivitéite fir den Amusement ugebueden. De Grupp vun Animateure kann duerch déi nei Beschränkungen net a voller Zuel optrieden. Si ginn a Gruppen opgedeelt fir op deene verschiddene Campingen uechter d'Land Animatioun ze bidden. Dat ass les gentils opérateurs, hein? Wat schreift der da Schéins? Si mussen elo en Test maache wa si an Däitsch, wa si aus Däitschland zeréckkommen. Take it to their heart. Richteg. Ech gi léiwer schaffe wéi hei am, wéi hei um Stauséi ze sëtzen. Ah sou, Katja. JKK, Jo, ech och, schreift den JKK fir d'Katja. Ech verdinn, ech verstinn dat, schreift de Liam fir d'Katja. Super. Äh, jo, also si, wéi heescht dat am Club Med? Les gentils opérateurs. Mir hunn och hei esou Animateuren, déi si fir den Amusement zoustänneg. Amusement, u ween erënnert eis dat? Richteg, Dance. Un d'Banannefamill, Mir wëllen alleguerte Party maachen an eis ameséieren! Yeah! Hei, ech schécken och d'Banannen all op de Camping. Allez, gitt d'Leit ameséieren! Bon, Dëst Joer ass et esou, dass mir just eng Ekipp sinn. Soss war et, dass op deenen 8 Campingen 8 Ekippe goufen, déi wierklech 4 Woche wierklech nonstop Kultanimatioun maachen. Kultanimatioun! Wat ass Kultanimatioun? Ech weess et net. Esou déi speziell Lidder warscheinlech. Also mir hunn am Fong preparéiert, fir déi meescht Saache mat de Kanner dobaussen ze maachen. Vill Spiller, déi een am Fräie ka maachen, ebe Ballsportaarten, si spille mam Ball, awer och gebastelt, bastelen, he. Bricoler, an do krute mir eebe vun de Campingen Zelter zur Verfügung gestallt an och Bänke fir dass dat dobausse machbar ass, pour que ça soit faisable à l'extérieur. Duerch dat gutt Wieder loosse sech Animatioune vir vir kritt en Af mäi Jong fir d'Kanner a verschidde Sportaarte sécher am Freien am Fräien duerchféieren a bidde souwuel fir Grouss wéi och fir Kleng eng schéin Zäit um Camping. Merci fir dee léiwen Artikel. Bëssen oppassen op d'Schreifweis, mee soss ganz sympathesch wéi ech dach fannen. Gëtt et e Kommentar dozou? Ah, awer jo. Den Hie schreift, Also Camping kënnt guer net a Fro, ausser e Mobilhome, alles rennt op d'Toiletten an d'Duschen. Nee merci, da léiwer an en Hotel. Do huet der dat fir iech alleng um Zëmmer. Donc lui il a un problème avec les toilettes sur les au camping. He has a problem. He has a problem with the, the toilets on the campings. He prefers uh, Hotel Hilton. Excellent. Bon, dir léif Leit, wéi vill Auer hu mer? Ginn ech zeréck a mäin äh, Haaptmenü. Äh, wou ass deen do? Oi, et ass 10 Auer, pünktlech. Ech hu Club Med nach ni gemaach, schreift de Liam. Si heesche JOs, Gentil Opérateur. Merci. No longer listless, ech fueren op Unsplash an d'Vakanz, dat kascht net esou vill. Jo, mäin Videochat ass gratis an d'Fotoen op Unsplash, déi sinn och gratis. Maja, ech hoffen dir hutt iech net ze vill gelangweilt, war e bëssen interessant, dir hutt dat eent oder anert geléiert. Ech soen iech op alle Fall villmools Merci, dass der erëm matgemaach hutt, dass der do waart, fidèle au rendez-vous. An dann moar ass, wat ass moar, den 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 29. Juli, oi, an dat ass Mëttwoch. An dann hoffen ech, dass der mech net vergiesst. Um 21 Auer. Don't forget me, ne m'oubliez pas. 21 heures. An da spille mär, maache mer erëm Kultanimatioun. Ok? Also, wéi geet dat scho méi? Da maachen ech hei nach e bësse Reklamm fir meng Internetsäiten, exercice.lu, grammaire.lu, vergiesst dat net. An da wënschen ech iech alleguerten e flotten Owend nach. Passt op iech op, et ass geféierlech dobaussen. Ok? Au revoir. Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Hien hält säi Fach a dat Genee um 8. Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Komm a kuck all.